Okay, Harunokaze Village. If necessary, we can obtain Sandieri once more. The healer reaper now, and also the bloodsucker. I think we are taking the reaper while we run 20% faster. Right, that wasn't fair. Not fair at all. Well then, we shall continue restoring our health. A gente não pensa nem duas vezes, né, para pegar o fruto. We don't need to think twice before picking up the fruit. Status Roulette or Critical Hit? A gente vai ficar com a roleta de conduções. Vamos lá. There's something over there. Chest with some food. Almost fell for it. $17,000! That's quite expensive, don't you think? Thank you.
So far, so good. Até aqui, tudo bem. We are almost full health. Estamos quase com a vida cheia. And here we are at the end of the level. Chegamos então no final da fase. Let me just double check if I, just in case I missed something. Looks like this is it. Wait, there's a gem we could take a look here. Maybe incendiary. Let's add some more damage. Why not? And this is it. Let's go to the next level. Alright, as usual, starting from the left. Então, como de costume, vamos começar pela esquerda. Not a good start. Esse começo não foi muito bom, não. First key found. Pyromancer. We can deal much more damage to burning enemies, or we can restore more health. I'm restoring health already, so I think I'm taking Pyromancer. Acho que vou pegar Piromante. É, definitivamente. Definitely. Yeah, if necessary, we can take that other gem as well. Not now. Maybe later. Agora não, talvez depois. Fire Mage is really dangerous. Maguinho de fogo ali é bem perigoso. A gente tem que tomar cuidado. A gente vai vender, com certeza. We are selling, for sure. Alright. Another key. Mais uma chave. Now this is gonna be tough. I think we should wait for them. Bingo. Like that. Alright, here we have the ending, but we don't have the keys. And there's something else to the right.
right? We are almost full health. No, we are. Agora a gente tem que ir pro nosso último caminho, que é pela direita, e encontrar mais duas chaves. Two more keys to go. Wow! 32,000. That's too expensive. It's not worth buying. Não vale tanto assim. Agora essa aqui que tem 1055 dano crítico. O problema é dar o dano crítico, né? Só que nós temos uma chave e a próxima vai continuar aqui pela direita. Ok, final key. Another fruit. We may sell it later. And this is it. We shall sell the fruit. And one of these gems as well. What else do we have left? Oh, there's something there. Let's try it. We have just restored. Alright! We did it. Nice! Lots of money, runes, one seed. And now we are ready to go. Maybe we can. We can take a look into one of those gems now. Not these ones. Yeah, I think we are okay like that. We shall face Umehara once again. Então, mais uma vez a gente vai enfrentar o Umehara. E vamos ver o que vai dar. Okay guys, this is it. Let's see if we can beat him once again. We are doing great here. Okay, we did it, I think. One more to go. Easier than I thought. I thought I was going to lose here. I have to confess. Eu achei realmente que eu iria perder. Eu tenho que confessar aqui.
Equipamentos, eu nem vi o que eu peguei. Depois a gente vê. Opa! Um Balsetic Golem. Porém, não tem nenhuma gema. E eu já não tive uma experiência muito boa com esse ornamento. Então eu acho que eu não vou ficar com ele. Eu vou vender. Embora ele tenha um dano muito alto. A fruta. Eu pego. E essa gema aqui regenera 1% de vida a cada 6 segundos. E vai ser no lugar do congelamento. E aqui a gente vai vender. Então vamos lá, vamos para a próxima.